Les feuilles d'automne. Ce siècle avait 2 ans. Rome remplaçait Sparte. Déjà Napoléon perçait sous Bonaparte. Et du premier consul, déjà par main en droit, le front de l'empereur brisa le masque étroit. Alors, dans Besançon, vieille ville espagnole, jetée comme la graine au gré de l'air qui vole, naquit d'un sang breton et lorrain à la fois, un enfant sans couleur, sans regard et sans voix, si débile qu'il fut ainsi qu'une chimère abandonnée de tous excepté de sa mère, et que son cou ployé comme un frêle roseau fit faire en même temps sa bière et son berceau. Cet enfant que la vie effaçait de son livre et qui n'avait pas même un lendemain à vivre, c'est moi. Je vous dirai peut-être quelques jours quel lait pur et que de soins, que de vœux, que d'amour prodigués pour ma vie, en naissant condamné, m'ont fait 2 fois l'enfant de ma mère obstinée. Ange qui sur 3 fils attachés à ses pas, épandait son amour et ne mesurait pas, oh l'amour d'une mère, amour que nul n'oublie. Pain merveilleux qu'un Dieu partage et multiplie, table toujours servie au paternel foyer, chacun en a sa part, et tous l'ont tout entier. Je pourrais lire un jour, lorsque la nuit douteuse fera parler les soirs ma vieillesse conteuse, comment ce haut destin de gloire et de terreur, qui remuait le monde au pas de l'empereur, dans son souffle orageux, m'emportant sans défense, à tous les vents de l'air, fit flotter mon enfance. Car lorsque l'Aquilon bat ses flots palpitants, l'océan convulsif tourmente en même temps le navire à 3 ponts qui tonnent avec l'orage et la feuille échappée aux arbres du rivage. Maintenant, jeune encore et souvent éprouvé, j'ai plus d'un souvenir profondément gravé, et l'on peut distinguer bien des choses passées dans ces plis de mon front que creusent mes pensées. Certes, plus d'un vieillard sans flamme et sans cheveux, tombé de lassitude au bout de tous ses vœux, pâlirait s'il voyait comme un gouffre dans l'onde mon âme où ma pensée habite comme un monde. Tout ce que j'ai souffert, tout ce que j'ai tenté, tout ce qui m'a menti comme un fruit avorté, mon plus beau temps passé sans espoir qu'il renaisse, les amours, les travaux, les deuils de ma jeunesse, et quoiqu'encore à l'âge où l'avenir sourit, le livre de mon cœur à toute page écrit. Si parfois de mon sein s'envolent mes pensées, mes chansons par le monde en lambeaux dispersés, s'il me plaît de cacher l'amour et la douleur dans le coin d'un roman ironique et railleur, si j'ébranle la scène avec ma fantaisie, si j'entrechoque aux yeux d'une foule choisie d'autres hommes comme eux, vivant tous à la fois de mon souffle et parlant au peuple avec ma voix, si ma tête fournaise où mon esprit s'allume jette le verre d'airain qui bouillonne et qui fume, dans le rythme profond, moule mystérieux, d'où sort la strophe ouvrant ses ailes dans les cieux, c'est que l'amour, la tombe, et la gloire et la vie, l'onde qui fuit par l'onde incessamment suivie, tout souffle, tout rayon, ou propice ou fatal, fait reluire et vibrer mon âme de cristal, mon âme aux 1000 voix, que le Dieu que j'adore met au centre de tout, comme un écho sonore. D'ailleurs, j'ai purement passé les jours mauvais, et je sais d'où je viens, si j'ignore où je vais. L'orage des parties avec son vent de flamme, sans en altérer l'onde à remuer mon âme, rien d'immonde dans mon cœur, pas de limon impur, qui n'attendit qu'un vent pour en troubler l'azur. Après avoir chanté, j'écoute et je contemple, à l'empereur tombé dressant dans l'ombre un temple, aimant la liberté par ses fruits pour ses fleurs, le trône par son droit, le roi pour ses malheurs. Fidèle enfin au sang qu'on versait dans ma veine, mon père vieux soldat, ma mère vendéenne. 23 juin 1830. Rêverie. Oh, laissez-moi, c'est l'heure où l'horizon qui fume cache un front inégal sous un cercle de brume. L'heure où l'astre géant rougit et disparaît. Le grand bois jaunissant dort seul la colline. On dirait qu'en ces jours où l'automne décline, le soleil et la pluie ont rouillé la forêt. Oh, qui fera surgir soudain, qui fera naître là-bas,
tandis que seul je rêve à la fenêtre, et que l'ombre s'amasse au fond du corridor, quelque ville mauresque, éclatante, inouïe, qui, comme la fusée en gerbe épanouie, déchire ce brouillard avec ses flèches d'or, qu'elle vienne inspirer, ranimer, ô génie, mes chansons comme un ciel d'automne rembruni, et jeter dans mes yeux son magique reflet, et longtemps s'éteignant en rumeurs étouffées, avec les 1000 tours dans ses relais de fées, brumeuses denteler l'horizon violet. Extase. J'étais seul près des flots par une nuit d'étoiles, pas un nuage aux cieux sur les mers, pas de voile. Mes yeux plongeaient plus loin que le monde réel, et les bois, et les monts, et toute la nature semblaient interroger dans un confus murmure les flots des mers, les feux du ciel. Et les étoiles d'or, légions infinies, à voix haute, à voix basse, avec 1000 harmonies, disaient en inclinant leur couronne de feu, et les flots bleus que rien ne gouverne et n'arrête, disaient, en recourbant l'écume de leur crête, c'est le Seigneur Dieu. La mort du duc de Berry. Modérons les transports d'une ivresse insensée, le passage est bien court de la joie aux douleurs. La mort aime à poser sa main lourde et glacée sur des fronts couronnés de fleurs. Demain, souillés de cendres, humbles courbant nos têtes, le vain souvenir de nos fêtes sera pour nous presque un remords. Nos jeux seront suivis de pompes sépulcrales, car chez nous, malheureux, l'hymne des Saturnales sert de prélude au chant des morts. Fuis les banquets, faites rêve à ton joyeux délire, Paris, triste cité, détourne tes regards. Ah, vers le cirque, où l'on voit aux accords de la lyre s'unir les prestiges des arts. Cœur, interrompez-vous, cessez danse légère, qu'on change en torches funéraires ces purs feux, ces brillants flambeaux. Dans cette enceinte, auprès d'une couche sanglante, j'entends un prêtre saint, dont la voix chancelante dit la prière des tombeaux. Sous ces lambris frappés des éclats de la joie, près d'un lit où soupire un mourant étendu, d'une famille auguste au désespoir en proie, je vois le cortège éperdu. C'est un père à genoux, c'est un frère en alarme, une sœur qui n'a point de larmes pour calmer ses sombres douleurs, car ses affreux revers ont dès son plus jeune âge, dans ses yeux enflammés d'un si mal courage, tari la source de ses pleurs. Sur l'échafaud, au cri d'un sénat sanguinaire, sa mère est morte en reine et son père en héros. Elle a vu dans les fers périr son jeune frère, elle n'a pu trouver des bourreaux. Et quand des rois ligués la main brisa ses chaînes, longtemps sur des rives lointaines, elle a fui nos bords désolés, elle a revu la France après 30 ans de misère, pour apprendre, en rentrant au palais de ses pères, que ses maux n'étaient pas comblés. Plus loin, c'est une épouse. Oh, qui peindra ses craintes, sa force, ses doux soins, son amour assidu? Hélas! Et qui dira ses lamentables plaintes quand tout espoir sera perdu? Quels étaient nos transports, ô Vierge de Sicile, quand naguère, à ta main docile, Berry joignit sa noble main? Devais-tu donc, princesse, en touchant ses rivages, voir sitôt succéder le crêpe du veuvage au chaste voile de l'hymen? Berry, quand nous vantions ta paisible conquête, nos chants ont réveillé le dragon endormi. L'anarchie en grondant a relevé sa tête, et l'enfer même en a frémi. Elle a rugi. Soudain du milieu des ténèbres, Clément poussa des cris funèbres, Ravaillac agita ses fers, et le monstre, étendant ses 2 ailes livides aux applaudissements des ombres régicides, s'envola du fond des enfers. Le démon, vers nos bords tournant ses ailes funestes, voulut, brisant ses lys qu'il flétrit tant de fois, épuiser d'un seul coup le déplorable reste d'un sang trop fertile en bon roi. Longtemps le sbire obscur qui l'arma pour son crime, rêveur autour de la victime, promena ses affreux loisirs. Enfin, le ciel permet que son vœu s'accomplisse. Pleurons tous, car le meurtre a choisi pour complice le tumulte de nos plaisirs. Le fer brille, un cri part. Guerriers, volez aux armes! C'en est fait. La duchesse accourt en pâlissant. Son bras soutient Berry, qu'elle arrose de larmes, et qui l'inonde de son sang. Dresser un lit funèbre, est-il quelque espérance? Hélas, un lugubre silence a condamné son triste époux. Assistez-le, madame, en ce moment terrible. Les soins cruels de l'art le rendront plus terrible, les vôtres le rendront plus doux. Monarque aux cheveux blancs, hâte-toi, le temps presse. Un Bourbon va rentrer au sein de ses aïeux. Viens,
accours vers ses fils, l'espoir de ta vieillesse, car ta main doit fermer ses yeux. Il a béni sa fille, à son amour ravi. Puis des vanités de sa vie, il proclame un noble abandon. Vivant, il pardonna ses maux à la patrie, et son dernier soupir, digne du Dieu qu'il prie, est encore un cri de pardon. Mort sublime, ô regret, vois sa grande âme et pleure. Porte au ciel tes clameurs, ô peuple désolé, tu l'as trop peu connu, c'est à sa dernière heure que le héros s'est révélé. Pour consoler la veuve, apporter l'orpheline, donner sa fille à Caroline, la nature encore a ses droits, mais quand périt l'espoir d'une tige féconde, qui pourra consoler dans sa terreur profonde la France veuve de ses rois? Ah, l'horrible récit, quels cris expiatoires vont pousser nos guerriers fameux par la valeur, l'Europe qui ébranlait les bruits de leur victoire va retentir de leur douleur. Mais toi, que diras-tu, cher et noble Vendée? Si longtemps de sang inondé, tes regrets seront superflus, et tu seras semblable à la mère accablée, qui s'assied sur sa couche et pleure inconsolée parce que son enfant n'est plus. Bientôt, vers Saint-Denis, désertant nos murailles, au bruit sourd des clairons, peuple, prêtres, soldats, nous suivrons à pas lents le char des funérailles, entouré des chars de combat. Hélas, jadis souillé par des mains téméraires, Saint-Denis, où dormaient ses pères, a vu déjà bien des forfaits, du moins, puisse, à l'abri des complots parricides, sous ces murs profanés, parmi ces tombes vides, sa cendre reposer en paix. D'Enghien s'étonnera, dans les célestes sphères, de voir sitôt l'ami cher à ses jeunes ans, à qui le vieux Condé prêt à quitter nos terres, léguait ses devoirs bienfaisants. À l'aspect de Berry, leur dernière espérance, des rois que révère la France, les ombres frémiront d'effroi, deux héros gémiront sur leur race éteinte, et le vainqueur d'Ivry viendra mêler ses plaintes aux pleurs du vainqueur de Rocroi. Ainsi, Bourbon, au bruit du forfait sanguinaire, on te vit vers d'Artois accourir désolé. Car tu savais les maux que laisse au cœur d'un père un fils avant l'âge immolé, mais bientôt chancelant dans ta marche incertaine, l'affreux souvenir de Vincennes vient s'offrir à tes sens glacés. Tu pâlis, et d'Artois, dans la douleur commune, sembla presque oublier sa récente infortune pour plaindre tes revers passés. Et toi, veuve éplorée au milieu de l'orage, attends des jours plus doux, espère un sort meilleur, prends ta sœur pour modèle, et puisse ton courage être aussi grand que ton malheur. Tu porteras comme elle une urne funéraire, comme elle, au sein du sanctuaire, tu gémiras sur un cercueil. L'hydre des factions, qui, par des morts célèbres, a marqué pour ta sœur tant d'époques funèbres, te fait aussi ton jour de deuil. Pourtant, ô frêle appui de la tige royale, si Dieu, par ton secours, signale son pouvoir, tu peux sauver la France, et de l'hydre infernale tromper encore l'affreux espoir. Ainsi, quand le serpent auteur de tous les crimes vouait d'avance aux noirs abîmes l'homme que son forfait perdit, le Seigneur abaissa sa farouche arrogance, une femme apparut qui, faible et sans défense, brisa du pied son front maudit. Février 1820. Hymne. Ceux qui pieusement sont morts pour la patrie ont droit qu'à leur cercueil la foule vienne et prie. Entre les plus beaux noms, leur nom est le plus beau. Toute gloire près d'eux passe et tombe éphémère. Et, comme ferait une mère, la voix d'un peuple entier les berce en leur tombeau. Gloire à notre France éternelle, gloire à ceux qui sont morts pour elle, aux martyrs, aux vaillants, aux forts, à ceux qu'enflamme leur exemple, qui veulent place dans le temple, et qui mourront comme ils sont morts. C'est pour ces morts, dont l'ombre est ici bienvenue, que le haut Panthéon élève dans la rue au-dessus de Paris, la ville aux 1000 tours, la reine de nos Tyrs et de nos Babylones, cette couronne des colonnes, que le soleil levant redore tous les jours. Gloire à notre France éternelle, gloire à ceux qui sont morts pour elle, aux martyrs,
aux vaillants, aux forts, à ceux qu'enflamme leur exemple, qui veulent place dans le temple et qui mourront comme ils sont morts. Ainsi, quand de tels morts sont couchés dans la tombe, en vain l'oubli, non l'oubli, nuit sombre, où va tout ce qui tombe, passe sur leur sépulcre, où nous nous inclinons. Chaque jour pour eux seuls, se levant plus fidèles, la gloire, aube toujours nouvelle, fait luire leur mémoire et redore leur nom. Gloire à notre France éternelle, gloire à ceux qui sont morts pour elle, aux martyrs, aux vaillants, aux forts, à ceux qu'enflamme leur exemple, qui veulent place dans le temple et qui mourront comme ils sont morts. Juillet 1831.